16 vanuseklassist. Startis hetk tagasi. Ja teda läheb jälitama järgmisel minutil Fritsis Pektors, on siis Läti esindaja. Noormeeste 16 klassi startiprotokoll on meeldivalt pikk, võistlejaid on siin küllaltki palju, üle 30. Nii et selle võistluse võitjad võivad öelda, et nad on võistelnud tihedas konkurentsis küll ja rahvusvahelises konkurentsis. Nii et igati väärikas seltskond. Esimesed juuniorid on juba metsas ja praegu startis Martins Ansonskis, Läti esindaja. Siis mehed 20 klassis ja juuniorite starti protokolli lõpetab. Tema järel startib Rain Kauge, mis on ka startijoone, numbri 225. Viimase võistlejana järitama siis Läti konkurenti Teele Telgma. Jällegi jutuks olnud Saue Tamme klubi esindaja on läinud tulnud 16 klassis seda võistlust juhtima. Ja teisel kohal on siis lükatud Liina Esilind. Ning 18 klassis võib seda võistlust Angelika Maciejewska. Speaking about radio controls on the course in years 18, Angelika Maciejewska is leading the competition ahead of Heino Ollin. And I believe it won't take long when we see the first runners to finish. Official time is 18:48, which means that 18 minutes has passed from the start, and the youngest has of course 2.4 kilometers with 16 controls. And this means, I believe, in 25-minute time for them. The fastest runners should come into a finish. Kaisa Rooba on näidanud teises raadiopunktis kiiremaid aega tüdrukud 16 klassi. Võistlejate seas ja nüüd te näete pildil ka kaamerapilti tornide väljakult ja seal olevast kontrollpunktist. Ning samal ajal ootab oma startijärjekorda Märten Hendrik Pais, orienteerumisklubi Vest esindaja, noormeeste 16 klassis. Vaade tornide väljakul näitab meile TV kontrollpunkti, õigemini sellele eelneb teine raadiopunkt. Nii et näiteks Angelika Maciejewska, kes tõenäoliselt seal viksatas punase särgiga, on liikumas finishi poole ja sealt on veel omajagu maad tulla. Noormeeste võistluses on Lauri Päht läinud, noormehed 16 klassis. Raadiopunktis seda võistlust juhtima ja sekka siis astub võistlustulle Hiiumaalijõudusklubi esindaja Tallinnas Külli Tõnus. Oota korra. Ja see on siis noored veteranid, nagu me nimetame neid, kes jooksevad võistlusklassis mehed ja naised 35. This
Freedom Square we are at the moment is actually, if you look around, we are situated just over the street. There is a our city government building, and on the opposite of that, we have several museums, and the street between those buildings which enter into the old town, Harjo Street, will actually open the old town down to you for exploring, and we have last controls. The competitors will come from exactly from this corner of Harjo Street, and will pass the Freedom Cross. So they will come down from the hill there, and we probably should see very soon the first competitors to come, as 22 minutes and some seconds have passed since the first runners started. Fridži Spektors from Latvia has taken the lead in boys 16. And this is on the first radio control, and when you see on a big screen the TV control, then this is just after the second radio. So if we have information on the second radio, then we can see also võistlustulle astub orienteerumisklubi Kappe värvides Lauri Lahtme, mees, kes on silma paistnud mitmetel suurtel Rogaini võistlustel. Täna siin aga näitab kiiret jalga lühirajal. Tema tõenäoliselt vaevalt saab pool ülesse. Aga mõned tõusud, ärge arvake, et siin vanalinnas eriti kerge joosta on, et selle raja peale jääb neid tõusumeetreid märkimisväärselt palju. Mitu korda on vaja joosta mööda trette üles toon peale ja alla. Meil teile kinnitada, et võistleja, kes siia finishisse jõuavad on higised ja väsinud, just kui nagu oleksid raske päevatöö läbi teinud. Aga tegelikuses vaid 2-30 minutit ja umbes 3-5 kilometril siin vanalinnas vaatamisväärsustega tutvunud. Nii et suhtuda saab sellesse erinevalt. Peagi peaksime siin nägema esimesi finišeerijaid ja neid 16 ja 18 klassi võistlejad peaksid olema need, kes siia tulevad. And we should see very soon both the leaders of girls 16 and 18, Teele Telgma and Angelika Majewska to finish. Ja üks saue dressides tütarlaps seal kaardiga trepist alla ka jooksis. Ning 21 B-klassis vahepeal on siis teises raadios näidanud kiiremat vaheaega Mikael
Raer. Ja sealt tuleb meie täna esimene finišeerija. Ja tõepoolest Teele Telgma, kes startis teisena, on lõpetanud selle raja esimesena ja tüdrukute 16 klassis hetkel seda võistlust ka juhib. Ning ma usun, et kohe-kohe me peaksime nägema siin ka Angelika Maciejewskat. Ja nii ongi, numbri on 401, on temagi finishis. And Angelika Maciejewska is going into the lead of girls 18. Nii et esimesed liidrid on on finishis, aga nendele, kes seda võistlust siin jälgivad, olgu juba ette öeldud, et tegemist ei ole ühistardiga, see tähendab seda, et alati ei pruugi nii olla, et esimene finisseerija tingimata ka selle võistluse võidab, vaid kuna on loositud stardijärjekord minutiliste vahedega, siis lõppkokkuvõttes saab ikkagi võitja teada siis, kui viimane osaleja on finishis. Natukene enam kui 20 minutit on jäänud siis ka meie põhiklasside võistlusele, sellepärast, et kõik see, mida te siin praegu näete, on siiski sissejuhatus meeste ja naiste eliidile tänasel vanalinna sprintil tulla asuvad. Nüüd te näete väikest viga seal televiisori ekraanil, suurelt ekraanil, kuidas sportlane on sattunud eksitusse, kus kontrollpunkte on tihedalt üksteise lähestikku. Ja see tähendab, et on oluline jälgida ka seda, millise numbri kontrollpunkti peal on märgitud, et see peab minema kokku kaardil oleva numbriga. I must say that the weather has been supporting us very much during this event here. And hopefully it will last that way until the end of a week. Äsja finisseeris Liina Vesilind, kes läheb Teele Telgma järel hetkel selles võistluses tüdrukute 16 klassis teisele kohale. Aga võistlejate nimekiri on siin oi kui pikk ja seda võistlust tegelikult juhib hetkel tüdrukute 16 klassis Kaisa Rooba. Kes on näidanud siis raja keskel olevas kontrollpunktis kiiremat aega. Noormeeste 18 klassis on finishis Heino Ollin, kes seda võistlust selles vanuse klassis ka hetkel juhib. Ta oli teine startija, Rakvere orienteerumisklubi esindaja. Ja tagant tulijatest väga palju ohustajaid tal ei ole, vaid Ims Veed on teda võitnud esimese raja kolmandikul 7 sekundiga, kuid raja teise kolmandikul on tulnud sisse suurem viga ja kaotus juba 1,5 minutit. Kõige lähem konkurent
on teisel kolmandikul Andres Saetalu poole minuti kaugusel, aga hiljajal see pool minutit võib olla äärmiselt pikk distants marulise finissiga. Lõpetas aga hetk tagasi Richard Kailis. Ja tema peaks samuti minema seda võistlust noormeeste 12 klassis juhtima ehk noorimate seas siis, aga tema selja taga Soome võistleja Tobias Arola on seda võistlusklassi juhtimas. So we have first finishes also boys 12 class runners. Richard Skylis has finished already, but the leader in this class is Tobias Arola. At the moment he has started 3 minutes behind Richard Skylis, and that means should be in the finish in any moment. Andrei Nikitin oodatavalt on olnud väga kiire algusega ja jutt käib siis noortest meesveteranidest ehk mehed kuni 35 vanuseklassis. Ja need, kes ei ole võib-olla orienteerumisspordis väga kodus, siis olgu selgituseks öeldud, et vanuseklassid siin selles spordis jagunevad 5-aastaste vahemikega. Ehk siis härrad ja daamid saavad võistelda erinevatel võistlustel vanuseklassides 35, 40, 45, 50 ja nii edasi. Võistluses siis tavaliselt tehakse eraldi vanuseklassid juunioritega. On registreerunud neid vanuseklasse aega, et siis kas liidetakse või jäätakse vahelt ära. Nii et kui mõnes vanuseklassis on mõnel suuremal võistlusel vähem võistlejaid, siis pannakse nad oma vahel teinekord ka kokku. Aga finissis ongi Tobias Arola, kes läheb seda võistlust juhtima, numbrial 4, Soome esindaja. So we have the leader, Tobias Arola, in the finish in boys 12 class. And official time for him is 22 minutes and 2 seconds. It's 19 seconds better than Richard Skylis from Latvia. On jäänud siis aega esimeste meeste ja naiste põhiklasside võistlejateni. Need on siis need, kes lähevad rajale kõige kiiremini ja peaksid sealt ka välja tulema kõige kiiremini. Üks kiire noor veteran startis teie ees hetk tagasi. SRD esindaja Dimitri Šved läheb ja pakub oma klubikaaslasele Andrei Nikitinile konkurentsi tõenäoliselt sellel võistlusajal. Ja mis muidugi on üks selline vanalinna jooksusprindi ja orienteerumisülesande juures ka oluline ja mis on siin varem korra juhtunud, on et need kontrollpunktid, mis on paigaldatud mõnesse hoovi. Ja vahel on nende hoovide ees ka väravad, mis käivad kinni lahti, et seda on ette tulnud, et mõni selline värav ka võistluse käigus omaniku poolt kinni on keeratud. Et jääb üle loota, et sellist täna ei juhtu ja keegi selle tõttu oma jooksurajal kannatama ei pea.
Noorsportlane Marrandi on finishis. Klik vaheaeg maha loetakse, siis me võime pakkuda talle hetkel kolmandat aega. Seda võistlust noormeeste 18 klassis on juhtimas Heino Ollin, Rakvere võistleja. Tema aeg 26 minutit ja 56 sekundit 4,1 kilomeetri peale. Ning siis info neile, kes ootavad pikki silmi ekraanile kaardipilti ja GPS-iga võistlejaid, siis 19.30 ehk täpselt 23 minutit on vaja veel kannatada ja siis hakkab nägema meie tänase päeva võistluse favoriite ka suurelt ekraanilt koos kaardipildiga. Ja loomulikult olgu maha hõigatud ka see, et siin samas kommentaatorid telgi selja taga kiriku poole asub massaasitelk, kus on võimalik nii sportlastel, kellel juba mingid startid selja taga ja mitmed võistlused veel sel nädalal ees, võimalik lõõgastuda, aga miks mitte ka pingest värisevatel pealtvaatajatel, kes vajavad siin veel võibolla enne eliidivõistlust või ka kohe pärast seda natukene lõdvestust. Mõistlikel tingimustel on võimalik seal soodsat kaupa teha. And for all of you, both of those who have had a lot of starts in past few days and will probably compete on next few days too, you have a good possibility either before start or after to use the services of massage just behind the commentator's tent towards the church. And why not the spectators here too, whose muscles are tense because of excitement of this competition and needs some relaxation. Why not use them as reasonable prices? Just go and check it out and maybe you'll find yourself a very fine 10 minutes. After all, this is a Freedom Square, so let's be free. Riina Laev on läinud võistlust juhtima daamid 45 klassis Heli Zvoronski ees ja seda tervelt 3 minutiga, nii et juhib seda võistlust ülivõimsalt. Ning samal ajal astuvad võistlustulle järgmised külalisvõistlejad kaugelt maalt, Rootsimaalt, Per Ölund from Sweden on the start line and the class is men 55. Nii et hästi kirju ja meeldivalt rahvavõistluslik on need orienteerumisvõistlused. Ja selle põnev ja positiivne kogemus on see, et ei pea võistlema endast nooremate, vanemate, kiirematega, aeglasematega, saab võistelda ise endaga seal orienteerumisrajal ja samas siis võrrelda ennast oma ealistega vastavalt sellele, kuhu on siis ennast positsioneeritud. Noormeeste 16 klassis on uus liider. On uus liider ja see on Lauri Pähn orienteerumisklubist Võru. Ja et numbri all 529 peaks teie ette kohe varsti
noormees ka jõudma, sest te teate, et ta on selle võistlusklassi hetke kiireim jalg. And for those who are eager to see their favorites running on the track, you have to wait a little bit less than 20 minutes when you see from the big screen the GPS tracking. So we will open the tracking system and you will see the maps and everything, so you can follow up and the competition and share for your favorites. Andrei Nikitin hoiab jätkuvalt kiiremat vaheaega meeste 35 vanuseklassis ja see on teine raadiopunkt. See on see, mida te praegult oma näete. Ja see mees, kes praegult võttis seal kontrollpunkti numbri all 56, oli Martins Ansonskis, Läti võistleja, jooksev hetkel neljanda vaheaja peal. Ja tegemist oli siis mees juunioritega, ehk noormehed 20 klassi võistlejaga tornide väljakul. Less than 15 minutes to the starts of Elite Runners, 19:25. Is the start of first elite class men competition here today, Wednesday, in Tallinn Old Town. Men do have to run 6.5 kilometers and take 29 controls during this course. And I have seen the course and must say it's quite demanding one. And which makes it demanding is the route choices while running fast. And it's a lot of dead ends in Old Town as usual. And if we were speaking of city sprint or short course competitions, I said before that one of the most demanding and one of the most famous city courses is probably city of an interesting and demanding map there. And I believe every orienteer wants in his heart to go there and try to compete there on that map, but I do believe we can compare, and it's rather okay to compare it also with Tallinn Old Town, which is not only interesting in terms of different turns and dead ends, but it also very demanding in terms of altitude, because we have a big hill of Toompea which you have to climb for several times during the course, so it's not easy at all. Neljur ja härrad 45 klassis on siis alustanud oma esimest kilomeetrit kiirelt, läbinud selle ajaga 4.50 ning läinud omas vanuseklassis seda võistlust ka juhtima. Ja noormeeste 16 klassis on järgmine kiire mees Oliver Kütt, esindades Tartu orienteerumisklubi Ilvest, ning tartlased on siis siin Harjumaa südames proovimas ühteist ära teha. Numbri on 212
jookseb Oliver Kütt ja peaks mõne minuti pärast ka Vabaduse väljaku finišisirgele jõudma. Aga järgmine mees, kes on mitmetel võistlustel üks peamisi favoriite vanuseklassis kuni 45, kuni 50 ja tõenäoliselt kuni 55 vastavalt sellele, kuidas tal tuju on, on Tiit Tali, jällegi üks Tartu mees. Ja see nii-öelda igipalline võistlus Põhja- ja Lõuna-Eesti vahel kehtib ka orienteerujate seas. Ja Lõuna-Eesti võistlejatel on see väike eelis, et maastikud on neil natukene mägisemad, metsad on neil natuke metsasemad, ja taevas on neil rohelisem ja meri on neil üldse puudu. Ning see tõttu võistlustel, mis üle-eestilised toimuvad, ongi välja kujunenud natuke sedapidi, et Lõuna-Eesti mehed ja naised orienteeruvad natuke paremini, aga Põhja-Eesti omad jooksevad natuke kiiremini. Ja lisaks sellele oskavad soome keelt ja ujuda. Aga see kõik on siis, kui enel Eesti meistrivõistlusel või muul mitmepäeva jooksul ja Tallinna orienteerumisnädal on täpselt selline koht, kus kõik on oodatud. Ja üks sellised võistlusi, kuhu on meelitatud ka hulka väliskülalisi. And I've been building up a small intrigue speaking about Norwen and Savon Estonia and the orienteers who come from Norwen Estonia and in Tallinn or the county around Tallinn and the other ones who live 200 and 300 kilometers south there, that there is a little small, almost unnoticeable competition between those runners there, and it's a little bit unfair as the southern part of Estonia is more hilly and the landscape is more diversified and more could be micro orienteering. You can find the maps and places there. So generally speaking, we can even say that the runners from the south, they read the map better, but the runners from the north, they run faster, and they do speak Finnish, and they can swim. So that much about the inland competition. Meeste võistluses Lauri Olli ja noored veteranid härrad 35 klass on läinud viimases raadiopunktis seda võistlust juhtima ning peaks samuti õige pea siia finishile lähestikule tulema ja seal teda juba paistab. Esindab ta sellist vahva nimega orienteerumisklubi nagu LSF Pronocking Team, mis lahti kirjutatuna tähendab Left Seed Fred Pronocking Team, ja nende meeste endi selgituse kohaselt tähendab pronokkima, mingid omalaadsed tantsusammu tegema. Aga Lauri Olli siin pisut ärevuses tegi meie kõigi pealt vaatajate silme all halastamatu orienteerumisvea. Ja luges kaarti valesti natukene ning kaotas sellega tubli 20 sekundit. Seal ta nüüd finishis on ja läheb hetkel seda võistlust mehed 35 klassis küll juhtima. Aitab kui kauaks. It's 19:21, which means that we start TV transfer on the internet, and it's just 3.5 minutes for the first elite class runners to start today's competition.
Nõnda siis kõigile neile, kes on asunud meid vaatama interneti vahendusel. Tere tulemast ka teile. Ülekanne siit Tallinna kesklinnas Vabaduse väljakult Vanalinna Veerult on kestnud peaaegu tund aega. Sissejuhatus tänasele võistlusele on tehtud. Eliidi võistlejad meeste ja naiste põhiklassis asuvad võistlustulle õige pea ja seda vähem kui 3 minuti pärast stardib esimene mees. Ja siiamaani on siis noortest poistest kuni veteranvõistlejateni raja erinevates vanuseklassides on tulemused teil nähtavad Tallinna orienteerumisnädala kodulehekülje pealt ja kõik pealtvaatajad siis samuti, kes soovivad oma uhketes telefonides pilti striimida, siis need võib taskust välja võtta ja veebiaadressiks www.to2v.ee sisestada ning saab seda kõike endamisiga siis vaikselt jälgida. So we have started also a live TV transfer over the internet, and everybody who is following the competition, welcome to Tallinn Old Town. We have been talking that orienteering started from Norway at the end of 19th century, and Tallinn Old Town actually is much, much older. We can talk about the first settlements from 13th century. So this is a place centuries ago, long history to offer the place for the runners. Finishes oli hetk tagasi Andrei Nikitin ja nüüd üks kiire mees Heiti Hallikmaa, kes võiks konkureerida kõige kiirematega kõikidel lühematel ja pikematel distantsidel. Ja kui ma räägin pikematel distantsidel, siis Heiti Hallikmaa puhul võib rääkida mitme päevastest distantsidest, mitte ainult mitme minutilistest või tunnistest, sest ta on ka tubli seiklusportlane ning osalenud siin võidukas segatiimis näiteks mitte väga ammu aega Eestis 48 tunni võistlusel toimunud heitlusel. And it's just 10 seconds to the first main class, elite class runner, and it should be Tarmo Kuub. And there he is, belonging to LSF Pro Knocking team. Started there under the number 654. And the next one to start is Anssi Vesando. But the guy to follow is number 655, and it's Jarkko Laine. I believe this is also one of the favorites to see. In good day, he should be among those runners on the podium. But the course is demanding, and the same for everybody. So I believe all the Finland in the internet will cheer for him, and it will be possible too after few minutes. At 19:30 we will start the GPS tracking. And this is üks so 30 seconds to go, and the next one to start is Jarkko Laine, which should give us
I think good base times in coming radio controls belonging to the Finnish club Tampere Pyranta. Ja enne teda startis üllatuspoodiumi mees Kaupo Järve esmaspäevasest sprindivõistlusest. Täna tahtmis täis ennast taaskord tõestada ning alates 19.29. alustavad ka naiste põhiklasside startijad ja Sonja Liukanen Soomest on esimene startib naiste põhivõistlusel. 81 Mihaili Politov esindab Venemaad. On tulnud siia oma võimeid proovile paneva. Ei teinud esmaspäeval üldse halba jooksu Kadriorus sprindivõistlusel, kuigi parimate hulka ei kuulunud. Aga järgmisena on siis stardijoonel ning meestest Andris Kailis, Läti esindaja. Heidi Hallikmaa, olgu öeldud, siis juhib raadiopunktis mehed 35 klassis võistlust ja Kari Lehto on olnud natuke kiirem kui Tiit Tali, härrad 45 klassis. And Ekaterina Rebrova has had the fastest finish at the moment on ladies 35. Esimene, the first lady in elite class, Sonja Liukanen, has started with them. And so also the elite competition have fully started. The first radio for elite runners comes very, very soon. And this is already a third control for men and the fourth control for women. And it's just 600. And nobody yet has approached the first control. And the next radio will be 5 kilometers for men and then 5.9 before the start comes, and the start and the whole track for men is 6.5 kilometers. And for women we have also 3 radio controls. First one is at 600 meters, then 3.3 kilometers, then 4.2, and the whole track is 4.8 kilometers finish line. Esimene mees on läbinud 600 meetrit, olgu see öeldud siis linnulennult mõõdetuna 600 meetrit tänavaid pidi, tuleb see maa natukene pikem. 4 minuti ja 2 sekundiga esimene start ja Tarmo Kuub. Ja nagu öeldud, on see alles kolmas kontrollpunkt 29. Ja meeste võistlusel siis kõige nimekam maailmakarika etapi punktide seisukohast on vast Eesti enda mees Sergei Rjabõškin, kes maailmakarika arvestuses on kohal 258. Ja õigluse huvides peaksin ütlema, et ega eestlased väga neid maailmakarika punkte taga ei aja, sest et kui sa nagu selles suures mängus ja karussellis läbi hooaja ei osale, siis nendest suurt lugu ei ole. Aga sellistes sprindivõistlustel üle maailma saab siis tänu maailmakarika punktidele loositud ennast kuuma gruppi või muud moodi natukene paigutatud saada. 31. ja 32. võistlusminut on tiksumas ja stardijoonel, nagu te näete, võistleja number 79 ja Alex Minakov Moskvas orienteerumisklubi, ja tema kõrval stardib Marita Freimane Läti koondise dressis.
kui ma ei eksi, siis osalenud ka Läti juuniorite koondise tegevuses. And on the start line and just started Alex Minakov from Russia and Marita Freimane representing Latvia. And the next lady is someone to follow, and she's on the start line, Tatiana Rozova. She was sixth fastest woman on Monday's sprint competition and lost, I believe it was just a couple of seconds to our Estonian national team member Kirti Rebane in sprint distance, and will for sure want some revanche today. Nõnda siis eilne kuues paari sekundiga Kirti Rebasel kaotanud Tatjana Rozova startis hetk tagasi ja temaga koos samal minutil meestest oli stardijoonel Ahto Pukk. Järgmine võistluspaar eliitklassis Johannes Ehala ja Kadi-Liis Minn. Selge, et võistlus kestab siin eelkõige K-punkti jõudmise nimel, kellel on nobedam stardikiirendus, ja loomulikult siin saab mõõta, kas Isan Tehalal on ka natukene härrasmehelikust. Aga and you can see also now on screen the map and GPS tracking, but we have to work on it a little bit because the high buildings do interface the signal and doesn't give us always the right picture. So if you see that somebody is running through the house, then don't believe what you see always. It's not the true, especially on TV or internet. Nõnda siis oli meil hetkel ekraanil ka GPS-i pilt ja ühe võistleja võistlusjälg, aga siin kõrgete majade vahel kohati see GPS-i signaal on natukene häiritud ja seetõttu signaal hüplik ning mõnes kohas, kus teile võib tunduda, et võistleja määruste vastaselt läbib mõnda hoovi või koguni maja, mida ta teha ei tohiks saada, siis tõenäoliselt on see just nimelt sellest põhjustatud, et signaal on olnud heitlik. In men's competition, the first radio gives us the information that the fastest guy there is Jarkko Laine, leading the competition by 24 seconds ahead of Andris Kailis from Latvia. And 7 seconds behind Andris Kailis is Bartolomei Mazan from Poland. Nõnda siis juhib esimeses raadiopunktis juhtimas Jarkko Laine, Andris Kailise ja Bartolomei Mazani ees, aga hetk tagasi startis veel üks favoriite sellel võistlusel. Ja see on see oli Juho-Matti Taivainen. Soomest esindab sellist klubi nagu Pellon Ponsi. Ja Juho-Matti Taivaneni kohta võib eelkõige seda öelda, et tal on väga kuulus ja tugev vend. Olli Taivainen, kes on Soome üks tugevaimaid suusaorienteerujaid. Aga kahjuks täna siin
võistlemas ei ole. Jekaterina Tšikova startis 36. minutil ja 37 minutit tagasi Zoja Tihonova, Venema esindaja. Ning järgmisena astub naistest taaskord Soome võistleja Pirkko Kalliola võistlusjoonele. Samas kui naiste võistlust juhib esimeses raadiopunktis Susan Pihelgas, Saue Tammete esindaja. Ja kellel siis põneva võistluse sees kõht hirmsasti tühjaks on läinud, siis infotelgist on võimalik saada 15%-line sooduskupong siin Vabaduse väljaku all oleva pitsa kebaabi söögikohale. Nii et astuge infotelgist läbi. Kellel huvi on? Ning naiste põhivõistluses võib öelda, et eeldatavalt kiire naine Tatjana Roosova ongi siis seda võistlust esimeses raadiopunktis juhtima läinud. 244 ja Oliver Imato on stardijoones meeste põhiklassis ning Triin Jõeveer pakub konkurentsi naiste 21 ja A on siis selle klassi ametlik nimetus ja teda asub jälitama Ukraina võistleja Olena Dotsenko ning meestest esmaspäevalgi stardis olnud Markus Salo, Soome esindaja. Kiiremad mehed ja naised on aga traditsiooniliselt protokolli lõpuosas ja üsna mõne minuti pärast teeb siin otsa lahti esmaspäevase sprindivõistluse hõbemedali omanik Sharka Svobodna naiste võistluses ning meestes arvestuses läheb natukene aega, kui esmaspäevane sprindi kaheksas Karol Galits Poolast asub võistlust tulla. Nüüd me näeme siis Viktoria Kobeleva liikumist ja see number 3 ongi seal raadiopunkt. Ja ta asub siis tõenäoliselt see GPS-signaal kuskil sentimeetri võrra nihkes lõuna poole. Nii et hea fantaasia korral aimate, kus kohas ta tegelikult liigub. Ma ei hakka seda siin teile praegult lahti rääkima. Aga nagu te näete, ei ole need raadio või need, ka need TV-punktid nii lihtsad leida, et vastavalt iga ühe võimetele ja kaardilugemisoskusele võivad olla need vanalinna punktid üsna keerulised ja tavaliselt kipubki see niimoodi olema, et orienteerumises tegelikult on kõik väga lihtne, aga kui tahta kiiresti joosta, siis muutub see lihtne korraga üle mõistuse keeruliseks. Võistlusaeg tiksub 42 minutit 19:42 ning hea meel on siin stardiprotokollis näha Kati Roonit, keda väga palju võistlustel stardis ei näe, aga on olnud
nii-öelda mustaks hobuseks meil mitmetel varasematel aastatel. Millises jooksuvormis ta täna on, seda on väga raske öelda, sest ei ole teda võistlemas tükkil ajal näinud. Aga lähemad 20-30 minutit toovad selles osas selgust. Ning järgmise mehena on meil stardijoonel Saksamaa esindaja ja see on Simon Harston. Ning tema kõrval siis esmaspäevase sprindivõistluse hõbemedali omanik Sharka Svobodna. So we have on the start line Monday sprint competition silver medalist Sharka Svobodna. And we'll see if she will offer some competitive run against Annika Rihma, who won Monday's sprint competition. And now you can see a much better GPS screen information, and it's Marita Freimane from Latvia, who is approaching I believe 6 control, and this is up on Toompea hill. And you see there are several choices to approach to the 6 control. You can either pick up the stairs from where she came, but it's also possible to come more from the south, and maybe we'll see different route choices there during today's competition. Now the next to start is Ruth Holmes. She was on Monday sprint competition third, and will be followed by Christine Maxwell, both of them from Great Britain. At the same time, from men, and now you can see for a moment Olli Juho, Matti Taivainen running there, and surprisingly he has started not very fast, and he's keeping the fourth fastest time at the first radio. So the fastest guy on the second radio at the moment is Andris Kailis. So Taivainen is on the screen for you at the moment, and I think he made just a mistake there, choosing the route from 7th control to 8th, and found himself in the dead end, which means probably 200 meters too much to run, 10 seconds to lose. So this is what we can see from the GPS tracking. Ja järgmisena on stardijoonel tänase võistluse absoluutne favoriit, esmaspäevase võistluse sprindivõistluse võitja. Võib öelda, et kiirem naine siin Tallinna vanalinnas, minge ei otsige mõni kiirem ülesse kuskil pubist, kui ta seda ei usu. Annika Rihma on teie ees suurel ekraanil ja asub siis läbima 4,8 kilometrit 27 kontrollpunktiga, ja kes teab, kui mitme saja tõusumeetriga.
Ja loomulikult on see linnulennult ning tegelik distants veelgi pikem. Ja ka ainus naisvõistleja, kes jookseb seelikus, nii et mis ei ole ka vähe tähtis. And now you see the first runners are just up on the hill behind the Freedom Square. It's not very far from here. And next time when you see the GPS, you can you can see the moving, the tail you can see behind the GPS tracking is 2 minute long, so this gives you the idea. Kerstin Burnett is next woman to start, and Alexei Zemlyakov running under number 253, representing Russia but running in France shirt. On men's competition, Andris Kailis is still the only one who has passed the second radio, and 5 kilometers his time is 12 minutes and 34 seconds. The fastest time and the leader in first radio control just after the start, 600 meters, is Sharka Svobodna. Actually, it's very much expected, and 1 minute behind her started our own national team member Kirti Rebane. Nõnda siis juhib naiste võistlust Sharka Svobodna ning meeste võistlust Andris Kailis teises raadiopunktis, kuid esimese raadiopunkti põhjal on kõige kiirem mees olnud Jarkko Laine, Daniel Vasseri ja Markus Salo ees. Kirti Rebane kaotab Sharka Svobodnale just napi ühe sekundiga, nii et nende algus on olnud võrdselt kiire, ning eilse päeva kolmas, vabandust siis üleeilse, esmaspäevase sprindi kolmas Rutt Holms peaks siis minuti jooksul jõudma esimesse raadiopunkti, kui stardijoonelt hetk tagasi Aleksander Nahkor. And you can see elite runners from women competition on the screen, and it's Marita Freimane who is very close to approach the finish. Kobaleva has chose the right route approach to the seventh control. Sharka, you see on north of the map, Svobodna, she's leading the competition, and Kirti Rebane was just 1 second behind her on the first radio control, and the ladies radio control is number 4, and it's the central square of Old Town. This is the radio, and you see Annika Rihma is approaching to control number 3, and she will be very soon in first radio, so we can tell if she is moving in the same pace as the leaders do. Kristjan Maade, lihtne Eesti mees, eliitvõistluse sangar, selleks võib ta kujuneda, kui kõik punktid kiirelt läbitud saab. Ning tema selja taga startimas siis Austraalia võistleja
Brian Keely. Samas kui naised on kõik rajale saanud, naiste eliite rohkem stardis ei ole. Läheb oodata esimesi ainult finishisse saabuma ja nende seas siis tõenäoliselt Marita Freimane on üks kiirematest. Vaheaegade järgi hoiab Marita Freimane viiendat, kuuendat positsiooni. Võistluse raadiopunktide arvestuses. Nii, vaatame siis hetke protokollile peale ja naiste liider jätkuvalt Sharka Svobodna ja seda siis esimese raadiopunkti põhjal, keegi pole temast seal kiirem olnud. Kirti Rebane kaotab tal ühe sekundiga, Rutt Holms kaotab tal 9 sekundiga ning neljas on Tatjana Roosova ja viies on Annika Rihma. Nii et Annika Rihma alustas natukene tagasihoidlikumalt. Meestevõistlust juhib esimeses raadiopunktis Jarkko Laine, Daniel Vasseri, Marko Salo, Juho Matti Taivaneni ja Oliver Imato ees, aga siin on veel terve rida võistlejaid, kes ei ole esimesse raadiopunkti jõudnud ja tuletame meelde siis, et lühiraja võistlus eeldab võitja ajaks umbes 35 minutit ja praeguseks hetkeks on siis esimesed naised olnud rajal nii palju kui 24 minutit. Numbri on 77. Karol Galits on siis esmaspäevane sprindivõistluse 8. mees, Poola esindaja, üks kiire, kahtlemata esikümnesse, ma usun täna veelgi kõrgemale esiviisikusse, võimeline jooksma. So we can say Karol Galits is one of the guys who can easily be on today's amongst the podium runners. And now you see 1 minute tail for two fastest runners on ladies competition today, Sharka Svobodna leading and Kirti Rebane behind her, and it's obviously Kirti Rebane is being faster than Sharka, and you see that the tail is 1 minute, which means that as Kirti started just 1 minute behind Sharka Svobodna, she has already gained some seconds on her. So Kirti can be said is leading the competition ahead of Sharka Svobodna for some seconds. Nõnda palju siis me nägime GPS trackingult, et üheminutilise nii-öelda sabaga oli Kirti Rebane liikunud Sharka Svobodna tuules ja temast olnud natukene kiirem, mõned sekundid võtnud tagasi. Ning väga tõenäoliselt me järgmises raadiopunktis näeme juba liidrirolli vahetumist, kus esimeses raadios Tšehhitar
Sarka Svobodna juhtis võistlust ühe sekundiga Kirti Rebase ees. Sergei Rebõškin on stardijoonel. Mees, kes siin Eestis hetkel stardinimekirjas olevatest meestest omab kõige kõrgemat reitingut maailmakarika etapi arvestuses, maailmakarika punktide arvestuses, on selles arvestuses 258. kohal ja tema ees mõned minutid tagasi startinud Karol Galits Poolast oli siis selles arvestuses 397. Nii et mõned punktid Sergei kontol igatahes on ja kiiret jooksu me temalt ka ootame, sest tema selja taga on tänase võistluse hirm kiire jalaga Lauri Tammemäe, kes asub siis Lauril. Lauri on isegi sünnipäevalaps täna. Ja Annika Rihma on läbinud kuuenda kontrollpunkti ja jõudnud praktiliselt järele Kristin Maxwellile, kes startis temast üks minut ees. Ja te näete, see saba pikkus on üks minut, nii et enam kui pool sellest on tagasi võidetud. Ja see, et Annika seal ühe koha peal seisab, ei tähenda seda, et ta seal pikalt mõtleb, vaid pigem on see, et majade vahel alati see GPS-signaal väga kiirelt ei tule. Ja sünnipäeval jääb sise Lauri Tammemäe valmistub, teeb eelsoojendust õhtuseks pubiralliks ning mees, kes parematel päevadel jookseb Eesti koondise eest ja õhtustel aegadel päikseloojangute ajal Tallinna vanalinna lühirada. Igal juhul üks tänaseid favoriite ja miks mitte ka Tallinna orienteerumisnädala lühiraja võitja. Ning tema selja taga on siis veel startimas neli meest, Aleksander Sveed, Sergei Doronin, Ait Sõnajalg ja Taivo Timmusk. Ja naiste teisest raadiopunktist on meil üks vaheaeg. Sonja Liukonen on näidanud siin aega 27.38, konkurente veel hetkel näha ei ole. Ja Aleksander Sveed siis stardijoonel. Üks mees, kelle kohta on öeldud seda, et ta on tohutult hea kaardimäluga, suudab lühikese ajaga vaadata kaarti ja seal palju meelde jätta ja temale sobivad just nimelt sellised sprindidistantsid, kus väga keerulistes situatsioonides ta suudab leida optimaalse rajateekonna. Ja Sarka Svobodna ja Kirti Rebane peaaegu tundus hetkeks, et nad on juba kokku saanud. Aga see võib olla ka selline väike vimka, mida GPS-i jälgimine seal majade vahel signaali mõttes teeb. Ja nüüd te näete, siin toimub teevalikute erinevus 10. punktist 11. kus Sarka Svobodna valis paremalt poolt ümber maja jooksmise ja Kirti läheb seda sama distantsi vasakult poolt jooksma ja neil tekib tõenäoliselt vastujooksu koht, kus ja nüüd vähemasti GPS-signaali järgi tundub, et vähemasti silmsidenad oli. Natukene on see GPS nihkes. Sarka jooksis Kirtile vastu ja nad läbisid seda sama käiku sealt. Lihtsalt need jooned ei ole päris täpselt tänavate peal. Esmaspäeval ebaõnnestuja Ait Sõnajalg, kellel jäi sprindivõistlusel punkt vahele, on täna, ma usun, täis tahtmist see kõik tagasi teha. Tema on mees, kes võiks täna kindlasti poodiumil olla. Tänase võistluse stardilist seda igal juhul lubab. Eelviimane startija.
esindab KEK RSK spordiklubi. On näidanud väga kiireid jookse tänavusel hooajal ja olnud edukas mitte ainult orienteerumisradadel, vaid näiteks suurepärase tulemuse teinud ka Viljandi ümberjärve jooksul. Ja meeste eliitvõistluses on jäänud siis tõesti veel viimane startija, Taivo Timusk, Hiiuma mees, ja kui te näete, siis Tarmo Kuub seisatas seal pikemaks mõttepausiks ja tornide väljakult siis numbrial 123 ja Marita Freimane. Ja sealt ei ole enam palju maad finishisse, me peaksime saama Marita Freimanilt kohe ka teise raadio vaheaja. Kus hetkel siis Sonja Liukonen omab parimat tulemust 27 minutit ja 38 sekundit, aga ma usun, et Marita Freimane sellega nagu üle lööb. Marita on olnud hetkel siis rajal nii palju kui 31 minutit. Ja tema vaheaeg teises raadios 29.16 ja läheb hetkel siiski kolmandaks. Ja seda võistlust juhib 3,3 kilometri peal naistest Tatjana Roosova Venemaalt. Ja tuletame meelde, et võistlus kogupikkus on 4,8 kilometrit. Ja esimene naine, kes finishist tuleb, on tõenäoliselt Sonja Liukonen. And now you can see the first three GPS runners from men elite. And this is Juha-Matti Taivanen, Marko Süld, and also Brian Keely. And Taivanen is the fastest amongst them. Currently on first ride, the fourth, and started also ahead of the others. So he's approaching the TV control as far as I can read the GPS at the moment, because he's going to the Towers Park. Another is another. Et Juha-Matti Taivanen on lähenemas 19. punkti, kus on ka meie TV valvurid teda seal vastu võtmas ning me peaksime saama sealt teise raadiovaheaja Juha-Matti Taivanenele. Hetkel juhib seal Andris Kailis Lätimaalt. Andris Kailis startis siis 7 minutit Juha-Matti Taivanenist eespool. Ja nii on 29 minutit ja 7 sekundit. Juha-Matti läheb hetkel Andris Kailisi järel. Teisele kohale. Vaheajad mängivad siin meile natukene vingerpussi. Kui te need, kes jälgivad seda võistlust internetis, seal viiksatas korraks meile numbrid kahjuks ei olnud näha, aga kui te vaatate interneti kaudu siis neid vaheaegu, siis Andris Kailise vaheaeg teisest raadiopunktist kahtlemata on kuidagi liiga kiire, aga see korregeelib, ma usun, finishis ära.
ja hetkel siis GPS vaade naiste kiirematele ja mulle tundub, et Kirti Rebane on Sharka Svobodnast mööda läinud ja juhib järelikult siis juba 2 minutiga, sellepärast, et selle saba pikkus oli seal 2 minutit ning Kirti Rebane oli juba poole kepsu saba võrra Sharkast eespool. Veel kord siis see pilt nagu tagasi. Te näete, et Sharka Svobodna on Kirti Rebase GPS jäljes seal kuskil poole peal ja Kirti startis Sharkast 1 minut hiljem. Nii et see vahe peab olema 2 minutit Kirti Rebase kasuks. Suurelt ekraanilt siis teile ka see elektrooniline ime, millega orienteerujad siin vanalinnas ja muidu ka metsas jooksevad. Selle seadme pealt loetakse mälupulga pealt siis ajad maha ja arvutatakse stardi ja finisse aja järgi rajal oldud aeg. Esimesed mehed aga jõuavad varsti ka finishisse. 5,9 kilomeetrit linnulennult on läbinud nii Jarkko Laine kui ka Andris Kailis. Ja Andris Kailis on näidanud seal kübeke kiiremat aega, 40 sekundit on ta Jarkko Lainest olnud kiirem. Ja Jarkko aeg on meil teada, Andris Kailis lõpetas nüüd praegult. 40 minutit 19 sekundit on meil hetkel võistluse liidri, aga ma usun, et Läti noormees Andris Kailis on olnud grammikese kiirem, 39.45, nii et pisut üle poole minuti on siis Andris Kailis Soome võistleja Jarkko Laini ees seda võistlust juhtimas, aga nagu öeldud, me ootame, et võitja aeg jääb kuskile sinna 35 minuti juurde. Annika Rihma liikumisteekonda näete te GPS-ekraanilt ja kui see saba on, nüüd me ei tea, mitme minuti pikkune, siis ta on juba Sharka Svobodna nii-öelda kannul. Või kelle iganes jälg seal sinine on, seda me sealt otsast eest ei näe. Igal juhul on Maxwell Kerstin või Kirstin Maxwell jäänud selja taha ja temast startis ta minut aega hiljem. Ning järgmine võistleja, keda ta seal püüda on Ruth Holmes. Hetkel siis naistevõistlust juhtimas Tatjana Roosova 36 minuti ja 44 sekundiga. Nii et näitab vaheaja punktides umbes neljandat vaheaega, nii et siit võib tulla kõrge koht talle ka. Ja nüüd hakkavad finishisse jõudma peagi ka kiiremad meeseliitvõistlased. Eelkõige me ootame siia Juho Matti Taivaineni, kes küll on jõudnud, nagu te näete, 24. kontrollpunkti juurde ja sealt ei ole enam palju jäänud. 25. on raadiopunkt ja sealt hinnanguliselt 2 minutit, 3 minutit peaks olema tal teed.
nagu öeldud , on orienteerumises alati nende tulemustega selline , et see vajab kontrollimist , naiste ajaliselt parim liider kahjuks on jätnud ühe punkti vahele ja Tatjana Rozova ametlikku tulemust kirja ei ole saanud , aga nüüd me ootame siin , kohe-kohe tuleb Juho Matti Taivaneni finiš numbri all 568 ja me oleme valmis ka kuulama esimesi muljeid Läti noormehe Andris Kailise rajal olemisest , aga ootame siis hetke meeste liidri finiši ära . ja samal ajal tuleb ka Läti esindaja Marita Freimane finišisse ja läheb ilmselt praegult vaheaegade põhjal selle võistluse kolmandale positsioonile . ja nüüd te näete hetkel seda võistlust juhtima minevat Juha-Matti Taivaneni lõpuponnistust , aga ole hea , Tõnis , Andris Kailise kommentaar . Hello , hello , Andris . Thank you for a good race. You were starting to comment your own race today. Did you enjoy the course and the route choices? Yes, I enjoyed the course. It was very interesting and hard, I think. And I have some mistakes, but it wasn't very big mistakes. People who are following us online, they can see in your split times that in the first radio you had 20 minutes better time than the next person. What happened in the first radio? Yes, I punched in the wrong control point and then ran to my... So afterwards you found yourself, you understood what happened and you took the right ones as well? Yes. Okay. What about the route choices? Did you have difficulties finding the best solution for your for solving the puzzle? No, I haven't. In some places I run in wrong, but almost all places I run right choice. I took the right choice. Okay. Thank you for your comments, and I think now. Finnish person has pushed you away from the chair, so we'll be looking forward to the what was his name? Juha-Matti Taivinen. And we are welcoming Juha-Matti Taivinen to the leader's position to sit here and enjoy. Yes, so Juha-Matti Taivinen, please take your seat on leader's chair. You can enjoy some snacks and drinks and follow the competition to come, and at least on based on the radio times you can sit for a fairly long time there. And Felicita Brown has showed a very fast run on second radio, having a second fast time. So Felicita is on your screen right now, just a minute ago, and Kirti Rebane has really been fast, and probably Sharka Sobotna made some mistakes, so Kirti is passing control number 23, which is actually the second radio control, and is currently leading, of course, the women's elite competition. 31 minutes and 38 seconds . Nõnda siis Kirti Rebane , kes oli esmaspäevasel sprindivõistlusel , pidi tunnistama mitmete konkurentide paremust ja leppis seal koguni viienda kohaga , on täna
siis seda tagasi tegemas ning jooksnud eile teda võitnud Sharkas Svobodna eest pikalt ära. Selle sava pikkus, mis te GPS trackingus näete, on 2 minutit. Sharka on seal, ütleme, natukene vähem kui minut Kirti selja taga, mis aga tähendab seda, et Kirti, kes startis temalt minut hiljem, on siis kuskil 2 minutit juhtimas ja kohe-kohe nad tulevad ja sealt ülevalt mäe pealt juba jooksevad võistlejad alla ning naiste liidritool ootab järgmist liidrit siia kohta sisse võtmas ja seal rohelises särgis heledate juustega tuleb Kirti Rebane, tänase võistluspäeva ülivõimas liider, ainus, kes tundub ajavaheaegade järgi võiks teda veel ohustada, on tagant mõni konkurent, igal juhul Kirti Rebane on üks tänaseid favoriite ja vaheaegade järgi kõikjal seda võistlust juhtinud. Jääb üle ainult oodata, kas tulemus on määrustepärane. Ja kui seal kõik kontrollpunktid on õieti ja õiges järjekorras võetud, siis saab selle tulemusega ka lõmmulikult rõõmsalt edasi minna. Sharka Svobodna tuli ta selja taga, aga Kirti Longi seal jäänud mingisugune punkt vahelt ära ja Sharka Svobodna tänase võistluspäeva, kui mitte võitja, siis võimas liider praegu. Nii et see joon, mis näitas Kirti kiiret möödaminekut Sharkas, tähendas seda, et suurel kiirusel jäi üks punkt välja lugemata ja Sharka võib siis õigusega liidritooli koha sisse võtta. So we have seen a dramatic finish of Kirti Rebane and Sharka Svobodna. Apparently Kirti has missed a control point and therefore was disqualified, and Sharka Svobodna is leading the competition now with official time of 35 minutes and 28 seconds. And what we have to see, and the drama is on a big screen for you. So two runners seeing and explaining for themselves how they have made their route choices and what have gone wrong. Nõnda siis kaks tänast konkurenti, Sharka Svobodna ja Kirti Rebane, suurel ekraanil oma vahel muljeid jagamas, aga kahjuks jah, läks see võistlus Kirti jaoks täna nõnda, et suurel kiirusel jäi seal üks kontrollpunkt vahele. Sharka Svobodna ei ole olnud aga raadiopunktides üldsegi mitte kõige kiirem. Felicity Brown Rootsist, aga ka Ruth Holmes Suurbritanniast, kes just praegult finishis, on olnud neist mõlemast kiirem ja kohe saame me teada, mis on tema aeg. Ning Ruth Holmes saab endale aja 36.08 ja läheb Sharka järgi poole minutiga sellel võistlusel teisele kohale. Ruth Holmes just finished and takes the second place today's competition, and you'll see Aleksander Sveed, Lauri Tammemäe, Sergei Rebõškin, Ait Sõnajalg running on GPS screen. Ja Lauri Tammemäe on
startis 1 minut Sergei Rebõškini selja taga. Ja tundub, et nende vahe seal oli juba Lauri kasuks päris hulka maad. Nii et kui te näete, siis ta on umbes minutiga Sergeist eest ära jooksnud. Ja Sergei Doronin oli siis see mees, kes läbis. Ja siin te näete kauneid daame äsja tulnud massaasist. Nii et ma soovitan teil läbige massaasitelk ja te olete sama õnnelike nägudega. Või siis käige jookske vanalinnas lühirada ja järgmine kord on teil positiivne emotsioon garanteeritud. Ja Tõnis, ole hea, kommentaarid võistlejatelt. Esimesena on meil siin meeste hetkeliider Juha-Matti Taivanen, kellel üldiselt tundus, et võistlus läks päris hästi. Sain juba põgusa kommentaari, aga kohe räägib ta ka ise inglise keeles. Mõned vead ta siin teha juba jõudis, kuid kommenteerib siis inglise keeles ise. Juha-Matti, the race, as I understood, you really did enjoy it. What about your route choices? And you said you had some difficulties. Yeah, I did have one big mistake there, and look, control descriptions a little bit wrong, but and some road choices, maybe there was a long legs which I really enjoy. There's one control where you have almost 10 minutes per kilometer. You happen to be on the wrong side of the fence or wrong side of the house. Yeah, you're sure. The big legs, the longest leg, you had you went from the right side to the 12th control. You said that it could have been easier or faster to go all the way around. Do you think running in the old town is a lot slower than around on the big streets? Yeah, there are stony streets, and I think it's a little bit faster to go on the park, mm-hmm. on a path. Or okay, we have a couple of very good runners coming in the end. So we have a couple of very good runners coming in the end, who started in the end. So what do you think, how you could position yourself after the finish? I hope I will be in top 10. Top 10? Yeah. I'm pretty sure that if you're sitting here on this chair right now, then you can do better. I had an early start, so. Ja finissis on Annika Rihma. Tänane päev. Me saame kohe teada, on toonud talle millise tulemuse. Aga üks oluline parandus on vaja teha. Seal liidrite telgis ja kõigepealt siis see, et tänast võistlust ikkagi ametlike aegade järgi juhib Felicity Brown Sarka Svobodna ees, nii et nad peaksid omavahel liidritoolis ka kohad vahetama. So an important moment for ladies, the current leader is Felicity Brown, and they should switch the places with Sharka, because the official time for Felicity Brown is actually showing that she is the leader of today's competition. The trick was that we didn't have the last radio time for her, but now it's fixed, and Felicity is currently keeping the lead of today's competition.
Annika Rihma took today the sixth place, which for sure is not the result she was looking for, but now you have a GPS situation for men. Ning Lauri Tammemäe on hetkel liikumas pikal teevaliku etapil kontrollpunkti. Mul tundub, et 18, nii et 17-18 oli selline pikk teevalik ja siin on tehtud sarnased valikuid, tundub, et kõikide poolt ja 19 on teine raadiopunkt ja televisioon. Nii et jõuab siis ka Lauri Tammemäe raadiopunkti ja loodetavasti õige pea me teda seal näeme. Loodetavasti saame sealt siis ka vaheaja. So today's competition on women's side has went to its end. Now you see this was Karol Glasic, I think, who was just a moment ago on the TV screen, and Lauri Tammemäe should be approaching there in any moment. But on today's side there was some confusion on women results because many of them made a good result but were disqualified. But meanwhile, one of the fastest legs on the track, Lauri Tammemäe, is approaching the second radio. And you can see it on the TV screen. Lauri Tammemäe on siis jõudnud 19. kontrollpunkti ja teise raadiopunkti, mis on siis viiendal kilomeetril. 6,5 kilomeetrisest rajast ja 1,5 kilomeetrit on jäänud veel võistluse lõpuni. So we have amazingly many disqualifiers on today's race. Kirti Rebane, Tatjana Roosova, Kati Rooni, Triin Jõever. They all have missed the control. And at the end of the day, the winner is Felicity Brown. The second place, Sharka Svobodna, and third place, Ruth Holmes. And Kristin Maxwell is a fourth. Now among the guys, the situation is that Juho-Matti Taivainen is leading the competition be ahead of. And now the new leader is Brian Keely. It's just 12 seconds ahead of Juho-Matti Taivainen. And it makes Andriy Skailis to place on the third place. So Brian Keely is leading the competition on the finish line, and behind him there are Karol Galits, Sergei Rebõrškin, Lauri Tammemäe, and others still to come. Brian Keely showed 37 minutes, 34 seconds, and has shown the fifth time on second radio, but was the fastest one at the moment on third radio.
meeste võistlust siis juhib Brian Keely Austraaliast, samas kui Atsuna ja oleks suurel ekraanil läbis teise raadiopunkti. Ja vaatame, kas me temalt ka vaheaja saame. Lauri Tammemäe kahjuks ei liigu liigritega samas tempos, hoiab seitsmendat positsiooni ja Ats Sõnajalg hetkel neljas teises raadios. Ja siin on mehed veel kord teie ees. Ait Sõna jälle vaheaeg teises raadiopunktis 22.44 ja temast kiiremaid tundub siin olevat, aga päris GPS-ide kaudu saadud tulemust sekundi pealt kahjuks uskuda ei saa. Need, kes vaatavad võistlust interneti vahendusel, peavad siin ka teatud reservatsiooniga vaheaegadesse suhtuma ning õige tulemuse saab siis, kui kinnitus finishis maha lugemisel käes, aga Lauri Tammemäe, kes startis Ait Sõnajalast 3 minutit varem, on siis 2-minutilise jäljega kaardi peal teie ees näha ja nüüd on teie ees Sergei Doronin Venemaalt, kes liigub siis teisest raadiopunktist välja. Ja Sergei Doronin oli siis Ats Sõnajala startis minut aega ees, aga näha, et Ats on tast võistlusrajal mööda pääsenud. Nõnda siis on kulgenud orienteerumise võistlus Tallinna vanalinnas, paar sada sajandit vana spordiala, 7-8 sajandit vanas vanalinnas, ilusel päiksepaistelisel suveõhtul, mõned päevad enne jaanipäeva. Ja naiste võistluses on siis esimesed 3 kohta loovutatud välismaale, aga nii kaua kuni me ootame siin kiireid mehi finishisse, võibolla Tõnis võtab kommentaari hetke naiste, mitte hetke, vaid selle võistluse naiste liidrilt Felicity Brownilt. Tõnis, oled sa valmis? Ja ole hea, siis naistevõistluse võitja Felicity Brown. We have Felicity here who is so happy that well, I don't have words at least in English to describe. What do you think about Tallinn O-Town and the sprint race today? It was fantastic. It's a really, really great area, lots of tricky little alleyways and fantastic route choice. You said that you and Annika, for the 22nd control, you made completely different route choices. What do you think? This was the route going directly over Tompea, which is a very big hill. You went straight over the top, and Annika took the long road. Which one was better? Mine, maybe? I'm not sure. I saw her going the flat route choice around the hill and I decided that I'd just try going up and over because I'd picked a few route choices around earlier, so yeah. And here you are, you can see meanwhile Lauri Tammemäe is finishing one, probably waiting him on top 3
of a course, and just behind him, Karol Kalits too. But until the official times come, please, Felicity. You were saying? No, she was finished. She's happy and she's finished. Thank you. Good, and thank you to Felicity for her comments. And you saw a small but tricky mistake at the very end of a course from Karol Galits. This is what makes a short course and Old Town sprint tricky, is that you some moment lose your focus and the mistakes comes very, very easy. 10 seconds is lost just like that. Ja nõnda me siis nägime kommentaare. Naiste võitjalt nägime ja kuulsime. Sergei Rebõškin läheb võtma viimast kontrollpunkti ning tuleb finishisse. Ning lõputulemustel ka Lauri Tammemäel tulemust kirja ei ole saanud ning jätkuvalt seda võistlust juhib Brian Keeli, Juha-Matti Taivaineni ja Andris Kaili sees. Sergei Rebõškin läks ametlikes aegades hetkel neljandale kohale ja võiti aeg hetkel 37 minutit ja 34 sekundit ning meil on jäänud põhimõtteliselt veel Ait Sõnajalg siia finishisse ära oodata ja siis me saame lõpujärjestuses teada, kes on esikolmik sellel võistlusel ja Ait Sõnajalg, ma usun täna sellel võistluse esikolmikus, aga kas see koht on esimene, teine või kolmas, sõltub mõne hetke pärast, kui tulemused on maha loetud, temaga koos finisseeris ka Tim Biel ja Ats on ta 6 minutiga lausa kinni püüdnud ja ametlikult tulemused annavad meile Aitsi sõnajal Aitsi tulemust. Ja ongi nii, tegemist on tänase võistluse võitjaga. Aitsi sõnajal 37 minutit ja 25 sekundit. 9 sekundiga Brian Keeli, et palju õnne. Ning vähemasti meeste seas on õnnestunud poodiumi koht ja kohe esimene koju jätta. Ja nüüd võime edasi minna õige pea hetke pärast ka autosustamisega. Aga enne võtame siis kiire kommentaariga tänase meesteraja võitjaga, kelle kohta kaaskommentaator Artur suutis enne öelda, et esmaspäevane ebaõnnestuja ja täna võtab kõik tagasi. Tundub, et tuli välja. Tuli küll, jah. Et, tahe oli suur ja ütlesin pingutada küll, aga vahepeal oli see tehnilise poole pealt ikka päris raske. Et, nii mõneski kohas tuli lausa seisma jääda, et täpselt aru saada, kust saab läbi ja kust ei saa. Et. Millised sinu jaoks keerulisemad etapid olid? Kas lühikesed või just need pikad teevalikud? Pikad olid palju keerulisemad sellepärast, et teevaliku variant oli mitu ja kõige kiiremat ei suutnud läbi näha, aga mingi variandi ma võtsin ja tundus, et väga suurt ämbrit ei tulnud. No aegade järgi tuleb välja, et rajavalikud olid täitsa head. Kas füüsilise poole pealt oli sama keeruline kui tehnilise poole pealt? Füüsilise poole pealt oli need tõusuetapid, kust pidi treppidest üles panema, et see võitis ikka ingeldama, aga kui mulle öeldi 21. punktis öeldi, et
ma olen liider ja juhin 16 sekundiga, siis see andis lisamotivatsiooni ja ikka pingutasin lõpuni. Et kas said siin viimaste valikutega ka sellised etapid tehtud siis, et pärast 122 punkti üle Toompea ja täie rauaga ikka? No jah, ma püüdsin täie rauaga, et üle Toompea? Üle Toompea, jah. Et üritasin ikka nii palju suruda kui andis. Ja raja lõpupoole siis oma 16 sekundit hoidsid või kaotasid kuskil väikeste viperusedega ka midagi? Otseselt viperus ei teinud, aga kaardi lugemine võttis tempot piisavalt palju alla, et ma arvan, et sealt võis küll mõned sekundit kaduma minna. No selge, aitäh ja Artur. Ja autasustamine hakkab siin samas vabadusväljakul hetke pärast. Kohe mobiliseerime. Finissis on veel Aleksander Sveed, kes startis 2 minutit enne Ats sõnajalga. Aga nagu öeldud, võiti aeg siis 37 minutit, 25 minutit. 25 sekundit natukene rajameistri prognoosist aeglasem, aga kokkuvõttes ikka üsna lähedal sellele planeeritud 35 minutile. Esimest teist kohta jäid siis eristama 9 sekundit. Brian Keely Austraaliast ja Juha-Matti Taivainen on siis kolmas, kaotades võitjale 21 sekundit, nii siis on 3 esimest 21 sekundi sees. Naistest võitis Felicity Brown Sharka Svobodnat nii palju kui 48 sekundiga. Ja Sharka Svobodna omakorda kolmandal kohal olevat Ruth Holmesi pisut enam kui poole minutiga.
3-4, Tallinn-Tartu. Me oleme valmis tänase kolmapäevase Tallinna vanalinna lühiraja võistluse autasustamiseks ja alustame tänaste peategelaste eliitklassidega ning naistest siis kõigepealt. And we are ready to give the awards to the best of today's Tallinn Old Town short course competition, and we start from the lead runners. So women, the first place of today's Tallinn Old Town competition goes to Felicity Brown, Sweden. Second place to Sharka Svobodna, Czech Republic, and third place to Ruth Holmes, Great Britain. And on Monday's sprint competition, Ruth was also third. Sharka was on second, as she is today, and the first place, Felicity Brown. Is is today the winner. Nõnda siis esikolmik Felicity Brown, Sharka Svobodna ja Ruth Holmes, kus ühes Sharka ja Ruth olid samal positsioonil ka esmaspäevasel sprindil. Thank you, ladies. And the men, elite runners, ja meeste põhiklassi võitja, Ats Sõnajalg. And second place, Brian Keely, and third place, Juha-Matti Taivainen. So, men's elite runners, Ats Sõnajalg, Brian Keely, Juha-Matti Taivainen. First, second, and third today. Nii et esikolmik Ats Sõnajalg, Brian Keely ja Juha-Matti Taivainen ning kätt surub ja auhindu jagab Jüri Tarmak, olümpiavõitja, spordimees ja orienteerumise fänn siia maani. Nii palju õnne meeste põhiklassi võitjatele. Ja edasi liigume siis noortest, poisid ja tüdrukud. Siis kõigepealt poisid ja tüdrukud 12 klass. Ja tüdrukute võidukas Anastasia Pahomenkova, teine koht Emilia Stage ja kolmas Katrina Zene. Ning me võtame poodiumile kohe ka noored poisid, Tobias Arola, Richards Kailis ja Emils Germanis. So we will give the prizes parallelly for boys and girls, and Tobias Arola, you are invited on the first podium with Anastasia Pahomenkova, and the second place Richard Kailis, and third Emils Germanis. So boys and girls, poisid ja tüdrukud, Anastasia Pahomenkova, Emilia Stage ja Katrina Zene. Teid oodatakse autasustamisele. And boys, Tobias Arola, Richard Kailis, Emils Germanis, don't be afraid of the girls there. And you are
waited on the podium with them. Nada siis tüdrukud on poodiumil, poisse pole kuskil näha. Tüdrukud ja poisid 12. Võitja on meie Eesti klubi SRD teine ja kolmas koht lähevad Lätimaale. So the second and third place goes to Latvia this time, and you can see actually second place is actually the same, so they have been divided. Ja lähme edasi autasustamisega noormehed ja neiud 16 plus ning kutsume venemad võitjad Kristin Viikma ja Oliver Kütt. Tüdrukud ja poisid 16 klassis. Teised kohad Teele Telgma ja Matias Arola ning kolmandat kohad Kaisa Rooba ning Robert Björnman. So, boys and girls. From class 16, first place of both of them, I invited on the podium Oliver Kütt, Kristin Viikma, second place is Matias Arola, Teele Telgma, and third place is Kaisa Rooba and Robert Björnman. So don't be shy, just both of you, we put the prize giving ceremony parallelly to boys and girls. Nii et ärge olge tagasi öeldikud poisid ja tüdrukud, mõlemad korraga poodiumile. Nii me saame selle ja lähme autasustamisega edasi. Härrad ja daamid, poisid ja tüdrukud, 18 klass. And we go on with prize giving ceremony. Boys and girls 18, and the first place is Heino Ollin and Angelika Majewska. Second place is Aleksandra Vaschuk and Andres Saedalu, and third place is Gerda Timusk and Tainis Krasovskis. So don't be confused because of both of you, boys and girls, should be there at the same time. This is your chance to meet the other gender on the podium. Ja nõnda siis poisid ja tüdrukud, 18 klassis, Heino Ollin, Andres Saedalu, Tainis Krasovskis ning tüdrukutest Angelika Majewska, Aleksandra Vaschuk ja Gerda Timusk. Here we go. We go on with and I believe these are the Polish girls who just couldn't do it with Estonian guys on the podium. So girls from 18. And the first two places goes to Poland. Juniors. Ja poisid ja tüdrukud juuniorite klassis. Meestest võitis Reimo Liiv ja naistest võitis Eveli Kaasiku. Nii et Eveli Kaasiku on naiste võidukas juunior ning the second place on men's junior class Aleksander Dikentjer. And the third place, Vaiko Vare. Nii et
Teine koht meeste arvestuses Aleksander Vikentjev ja kolmas Vaiko Vare. Mehed ja naised 21B. Võitjad Ragnar Ilp ja Siiri Mere. Teine koht Mihkel Lember ja Natalia Tanajeva. Second place men's and women 21B. Mihkel Lember and Natalia Tanajeva. And the third place Mikael Raer, Olesja Pritšepa. Nõnda siis on 21B klassi võistlejad. Meestest Ragnar Ilp, Mihkel Lember, Mikael Raer ja naistest Siiri Mere, Natalia Tanajeva, Olesja Pritšepa. The first three of men and women in class 21B. Siiri Mere, Natalia Tanajeva, Olesja Pritšepa. And Ragnar Ilp, Mihkel Lember, Mikael Raer. And the prizes and warm shake will be given by Jüri Tarmak, Olympic champion of high jump. Men and women 35. Mehed naised 35 klass. And the winners are Ekaterina Rebrova and Andrei Nikitin. Nii et 35 klassi võitja Andrei Nikitin, ole hea, astu poodiumile. Ja Ekaterina Rebrova. Teine koht Ingrid Piht ja Heiti Hallikmaa. Ning kolmas koht Anne-Mari Pevkur ning Daniel Strojescu. And the third place, men and women 35, Anne-Mari Pevkur and Daniel Strojescu. So these are the best of men and women 35. Meie noored veteranid, kiireimad nende seas. Mehed naised 45, men and women 45 class. Ja siin on kõik võidukad Eestist. Esikoht läheb Marje Viirman ja Raivo Lanemets. Teine koht Anneli Rämman, Kari Lehto. Ja kolmas koht Maris Roosipuu ning Mairolt Kakko. Naiste 45 klassi teine ja kolmas koht kõigest ühe sekundilise vahega Anneli Rämmani kasuks täna. And the next class will be men and women 55. Järgmisel autosest on mehed naised 55 klassi võitjaid. And the winner in women's 55, Siri Poopu. And for men's, Mikko Sani. Siri Poopu and Mikko Sani. Second place, Carol Edwards and Rein Rooni.
and third place Tiina Talisoo and Johannes Tasa. Nõnda siis kolm paremat meest ja naist klassis 55, Siiri Poopu, Carol Edwards, Tiina Talisoo ning Mikko Sani, Rein Rooni ja Johannes Tasa. Ning jäänud on veel üks võistlusklass ja see on mehed naised 65 and the last class to the prize giving ceremony men and women 65 and the winners are Malle Viilma and Martin Wilson, second place Ilse Uus and Kari Sane and third place Virve Orav and Timo Rapakko. Nõnda siis kolm paremat meest ja naist klassis 65, Malle Viilma, Ilse Uus, Virve Orav ning Martin Wilson, Kari Sane ja Timo Rapakko. And for those who want to enjoy the evening,